Un felis mainta, bon bini na otro edicion di Nos Mainta. Nos ta awe djabierna, danki Dios ta djabierna, den nomber di Smith and Dollars Coffee. Nos ke brinda hunto cu bo pa desea bo un ainda un bon fin di siman. Pa nos ta un placer ta kinan hunto cu boso pa presenta bo otro edicion di Nos Mainta. Despues di un dia libre ayera, dia di Asuncion, nos tin un pabien na nos muchanan cu a ricibi nan prome Santa Comunion y tambe naturalmente gozando di un dia liber di ayera. Awe Departamento di Gobierno nan tin un ATV dag, dus nan tin un dia liber tambe. Pa nos ta un placer. Programa ta sigui cu nos invitadonan p'e dia di awe, caminda nos ta comparti un mainta carga cu hopi hopi informacion. Naturalmente pa nos ta un placer di haci esaki pa bo. Nos tin awe pa djis duna bo algun idea kico ta e programa awe. Aki rato, djis aki rato nos ta combersa cu Elvis Lopez di Altaliey 89 ku ta kinan huntu ku nos. E ta bini huntu ku Ivelino Fingal. Nos ta kombersá riba e bunita arte, e otro banda di arte. Sumamente interesante e kombersashon aki. Tambe nos tin invitá awe Bea Rasmijn, ku ta un pashènt di kanser, pasando den difikultat di esaki. I el a disidí di bini huntu pa asina ki nos papia, pasobra ta e úniko forma, papia di dje i program'é pa bo bira bira bon, haña bo salud, bringa pa pa esaki. Tambe nos tin ekonomista Ben Marapin den e programa, nos tin otro persona Edgar Kok, kende ta e presidente aktual di Mestin, nan ta kambiando henter e kara di Mestin, ta hopi bunita pa wak e tur e konan ku nan ta hasiendo pa esaki. Tambe nos tin Raquel Lezier di Ouderdams, cu tambe ta akinan pasobra nan tin un tremendo campaña. Tambe ta cuminsando entrante mayan cu Dios ke y henter e siman lo bay tin actividadnan y lo culmina den un conferencia nacional. Tur e informacion aki y mucho mas nos tin den e programa den curso di dia di awe. Nos ke pa bo ta hunto cu nos pasobra nos tin hopi pa presenta pa bo y esaki ta e momento pa nos ban wak. Manera nos sa, tin awor tremendo deporte di high winds ku tambe ta den tapara. Esei ta naturalmente e biento ku nos tin. E dianan aki e biento ta bai keda asina aki i p'esei nos ta bai rato, un rato asina aki pa wak kiko informashon di tempu tin pa nos. Ban ku tempu. Kondishon di tempu por kambia entre momentu di produkshon i publikashon di e segmento aki. Datonan ilustrá tur ta averahe. Fuente di informashon ta Meteo Aruba i otronan. E informashon aki ta varia riba diferente plataforma di tempu. Ta spera un temperatura real di 31 grado Celsius, loke nos kurpa ta sinti den oranan di merdia tin un averahe di 33 grado. Bientu awe ta supla generalmente duro ku basta rafaga di bientu. Solo ta parsialmente ta kalor i nos region ta medio nublá. Despues di introdukshon nos tin e detayenan. The Specialist, situá den Cayena Mall ta presentá Pronóstiko di Tempo. Bon dia, awe ta djabièrna diesinku di mei, felis fin di siman. Esaki ta e pronóstiko general despues ku solo a sali awe meinta kuarto pasá di seis. E sensashon di kalor ta varia awe entre 31 grado mainta seis or te na un máksimo di 34 grado i e por ta un poko mas entre djesnor di mainta pa tres or di atardi. E preshon atmosfériko riba Lamá Atlántiko kombiná ku e preshon abou den e área di Colombia ta e motibu di e fluho di bientu duro ku ta suplando e dianan aki. Awe durante dia e forsa di bientu ta varia entre 33 pa 46 kilometer pa ora i por sinti ráfaga di bientu di 63 kilometer pa ora. E humedat den nos region ta halto i ta mantené nos region seko. Solo ta entre parsialmente pa momentonan basta skerpi. Durante dia nos isla ta kubrí pa 46% ku nubia te ora solo baha. Mañan djasabra nos ta un poko mas nublá. Pa loke ta e stof di Sahara, n'e momento aki nos dushi isla ta den gara di efecto di e stof di Sahara. Esaki lo keda balido durante henter e fin di siman. Solo ta baha awe tardi tres minuut pa shete y esaki ta e situacion di tempo pa awe nochi y ta balido te meianochi. Despues cu solo a baha nos ta drenta den oranan di anochi cu ta cla. Caminda forsa di biento ta keda duro, e sensacion di calor ta mas agradabel y por sinti e efectonan di e stof cu biento local mes ta lanta. Meteo ta alerta e situacion di lama cu ta bruto y ta conta pa tur usuario. Na tur piscadornan cu boto chikito y tambe yate, tene na cuenta cu e parti oost te noord noordwest di costa y lama grandi, awe djabièrnè nos por tin olanan entre cinco pa ocho pia. E aviso aki ta conta tambe pa tur usuarionan cu ta practica e deporte di kite, windsurfing y bodyboard. Tambe na e landadornan cu ta reta olanan grandi na e beachnan na e costa parti pa nort di nos isla. Na e area zuidoost te zuidwest di costa caminda nos beachnan bunita ta, lama ta menos bruto pero mester ta cauteloso. Prome cu nos dispidi esaki t'e pronostico general pa djasabra y djadomingo, dieshete di mei. Ku e datonan bálido pa nos tempu di awe i un bista pa loke ta e pronóstiko di tempu pa e dianan ku ta sigui, mi ta dispidí ku e mihor deseonan pa bo tin un safe fin di siman i nos ta topa bèk djaluna ku poder di Dios diesocho di mei. The Heavens Hair Studio Supply, pa bo cambio di look, pa e corte ey desea of e peinado ey ideal, The Heavens Hair Studio Supply ta expertonan pa yuda bo cu cualkier look cu bo ta desea. Bishita nos na Cerro Blanco dieseis K of yama nos na 583 7377. The Heavens Hair Studio Supply. Nos ta duna bo e mihó konsehonan pa asina bo por kria i lanta bo yu ku amor i alegria. Little Kingdom ta un di nan ku tur siman nos ta ofresé bo e mihó produkto i variashon. Ku hopi amor i kariño nos ta trese e mihó produktonan tanto di Merka komo Europa. Little Ones tei akinan na Aruba pa mas di 25 aña kaba, tresiendo e mihó produkto pa nos muchanan i pa nan famia. Nos muchanan t'e símbolo ku Papa Dios kèr p'e mundu aki kontinuá. Trata nan ku amor, ku kariño i duna nan e mihó merkansia ku bo por haya. Na unda tur bo ta haya esaki? Den nos edishonnan. Tur luna nos ta presentá bo e mihó produktonan pa nos baby i famia, tantu na Little Ones, Little Kingdom i Baby Palace. Esaki ta bo edishonnan di nos babynan, akinan na Aruba, na Tele Aruba, Little Ones, Little Kingdom i Baby Palace. Esaki ta Nos Mainta. Bon bini si ta bo ta join, bon bini den e programa. Kaminda nos ta bay comparti un mainta masha masha dushi mes cu hopi hopi informacion. Naturalmente pa nos un placer di haci esaki tao. Mientras tanto nos prome dos invitadonan ya ta sinta acerca nos. Laga nos tambe sinta dushi asina aki pa asina ki nos presenta bo e programa awe. Hunto cu mi nos ta cuminsa cu Atelier. Atelier 89. Asina mi ta bruha e fechanan 98 cu 89, pero nos tin cu bai un tiki mas atras. Hunto cu nos, nos tin Elvis Lopez y tambe contento di wak Evelino Fingal. Con ta, Evelino? Bon, danki. Contento di wak bo hunto cu nos y un placer pa haya un conversacion cu bo. Prome cu nos conversa, laga nos bai cerca Elvis. Elvis, ba bin cu un bunita workshop of un tayer cu ta bai tuma lugar, di cual Evelino ta bai guia, caminda nos ta bai siña detayenan hopi importante y ba duna e tayer aki un nomber masha apart, E Otro Banda di Arte. Di unda e nomber y pakico bo a escoge net e nomber aki pa e proyecto? Bon, e ta naturalmente, bon dia tur hende na cas, bon dia tur hende cu ta saluda nos semper, cu ta bisa nos cu no ta mira nos na television. Ta un placer atrobe pa ta den boso programa aki na Telearuba y un danki grandi pa semper nos mag di bin cerca bosonan akinan. Si, nos ta bay tin ateliers, tin nos workshop nobonan na caminda, onder andere di meneer Evelino Fingal cu ta bay duna graphic design y e ta e ta un workshop apart, anto e ora nan ami ta duna pintura e otro banda di arte, anto e ora nan e otro banda di pintura, kico ta e esencianan cu bo mester tin pa bo por forma arte. Anto esey ta e e principio di e workshop, pa bo mes por haya bo mes na prome lugar y con pa bo formalisa esaki den bo expresion. Arte hopi biaha ta wordo mira di banda di pafo y hopi hende no sa kico ta loke cu ta tur locual cu ta pasa den dje, abou dje, rond di dje, prome cu yega ei. Esey ta un punto hopi importante, Elvis, mirando cu hopi di nos tin biaha no ta tuma e tempo pa pa biba e momento cu e persona, e artista, tin den su mente pa e yega na e producto final cu e ke exhibi. Claro, esey ta e cos di mas importante, no? Bo expresion, bo ta expresa bo mes pa via e material, esaki por ta anything, e por ta di escultura, ta skibimento, cantamento, tur cos. Hopi biaha bo ta mira tin biaha den cantamento, por ehempel, e nan ta subi, e nan ta purba di canta mas bunito cu por. No ta bai pa bo canta mas bunito cu por, ta bai pa bo expresa bo mes den loke cu bo ta canta. Entonces esey ta, esey ta e diferencia, no? Bo ta mira esey hopi poco den no tur e shownan cu nos ta wak na television di tur nos artistanan local. Anto e ta un cos mesco cu bo ora bo haci teatro, si bo no por expresa bo mes ta con bo ta vertaal loke bo ke bo ke presenta. Entonces e ora eynan e esencia ta keda. Exactamente. Y esaki ta un di Bo promé, cuando cuando bisa bo promé informacion bo ta duna cualkier participante cu yega cerca bo. Claro, claro. Y esey ta parti di mas dificil pasobra hopi biaha hendenan mes no sa na unda nan talentonan ta scondi, anto e ora nan a abo ta proba di trigger out pa asina nan por yega mas aleu. Ami ta bisa hopi biaha un hende mester durf di, bo sa, tin biaha ta pensa, ay ki mi ta bisa ta pinta of traha ku ku payet, ku kalke kos, pero si bo no hasié nunka bo no ta haña sa kiko talento ku abo tin. Ya, i na unda na unda bo ta gusta mas hopi, no? Pasobra e ta bai p'esei tambe, pa bo tin fun den dje i pa bo ta gusta loke bo ta hasi. Laga nos tende di Evelyn, Evelino, Evelino, bon dia un bia mas. Bo parti ta bai bira graphic design, bo ta den e arte, mi ke nombernan ta bira asina grandi. Contame un tiki di bo participacion den henter e proyecto. Sí. Bueno, e graphic design ta ta un parti chikito dus di di arte, pero sin embargo un un parti hopi importante ku eigenlijk den bida diario bo ta kasi tur kos ku bo topa a pasa den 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 man dus di un graphic designer. I laat bisa. E ta asina asina amplio ku na dado momento bo laga bisa bo bo bai un restaurant bo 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 haya prome ku bo haya e menu card pa bo pa bo skohe esei kaba a pasa dus den man dus di di un diseñador i Laat nos bisa ora ora ku bo paga, dus kon ta bisa e plaka tambe, dus kon ta. Hasta esei tin bo bo etiketa riba dje. Exacto. No, bo no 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 esun aktual. No esun aktual. No esun aktual, pero e. Pero e tabata pa hopi aña. E tabata pa hopi aña i mester bisa ku Manera na kuminsamentu a bisa ku eigenlijk aki na Aruba mes, bueno, niun hende no ta bira profeta riba bo mes pais. Exacto. Pero mundialmente mi a haya hopi, hopi rekonosementu i anke ku nan a wòrdu saká for di sirkulashon. Ainda mundialmente nan ta den e mihornan di mundu. Anto esei mi ta hopi orguyoso di a logra esei pa Aruba. Exactamente. Y pero bolbiendo riba riba graphic designer e ta e ta e ta asina amplio. Tempo ku hopi aña pasá ku mi tabata na akademia, anto klaro bo ta haña un formashon general di den arte, pero na dado momento poko poko bo ta bai skohe e parti ku laga bisa bo ke spesialisá den dje. Sí, ku bo ku ta yama bo mas. Eksakto. I bueno na na final mi mi a a skohe pa e e e e richting einan i bueno dus esei a bira kon ta bisa mi mi parti di bida dus. Claro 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 ke men e ora for di mucha kaba nos por bisa bo a kuminsá ku e bo a sinti ku bo tin e E talento ei of e gana? Bueno, en realidad, dus tempo cu cu m'a bay studia arte, di chikito prome cu mi por a papia, dus con ta bisa, mi mi ta mi ta corda nos tata bay cu mi mayornan na na mi mi padushi, anto semper e tin papel cu potlood cla Prepara pa mi. Pasobra pasobra casi mi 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 no tabata papia, mi no tabata expresa mi mes asina, pero si mi haya papel cu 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 potlood semper dus con ta bisa y ora mi ta. Laga nos sali for di e tempo ei cu papel cu potlood, awor cu nos ta hacié via computer, awor cu hasta e dominio di AI a drenta cu ta haci e cosa mas facil. Sigur. Pero kico nos por spera di bo presentacion? Bueno, dus kon ta bisa ku tog anke tur kon ta bisa tur kos a evolushoná. Exacto. Awor aki nan bo por hasi hopi kos riba computer, pero na dado momento segun mi, bueno, tog e kreatividat ta keda úniko. Anto i esei Ta importante pa bo desaroy'é pasobra ku na dado momento tur hende tine pero na dado momento bo mester ya desaroyá pa na dado momento bo por ekspresá mihor posibel i Den arte bo no ta laga bisa bo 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 mester siña tin tin cierto puntonan cu bo mester sa di dje pa bo bo mester sa di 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 unda bo ta bini pa bo sa unda unda bo ta bayendo. Exactamente. Pa pa no prome cu nos bay bek cerca Elvis Kiko bo kier of ki bo ta deseá pa e partisipantenan sinti na momento ku nan drenta e aula pa bo topa ku bo? Bueno, pa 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 kuminsá pa nan ta nan mes. Dus kon ta bisa pa pasobra ku kada kada hende ta ekspresá na un un forma diferente, na un forma ku ta di nan. Anto i tambe mi kier eigenlijk hasi nan konsiente ku ku na dado momento no ta e e kantidat ta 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 e e parti mas importante, pero loke ku bo bo hasi bon esei esei ta konta. Anto manera nan ta bisa na hulandes, niet het vele is goed, maar het goede is veel. Osea, no ta bai pa bo, laga bisa, pone mil i un kos den otro, pero e e bo mester por transmití, bueno, den den kaso ku ku bo ta trahando pa un, kon ta bisa, riba un un un, kon ta bisa, un un un. E la misa opdracht, anto e ora ta diferente ku si bo ta hasiendo algu ku ta di bo mes. Ki ta e opdracht ku Evelina lo duna? Bueno, pa pa kumsa mi ta kere mi mi lo habri ku siña dus e e personanan kon pa traha un logo. Un logo, hopi importante. Anto, bueno, logo awendia, dus kon ta bisa, tur kaminda bo ta. E ta bo identidat, no? E ta algo, un logo ta hopi, hopi importante pa bo tin. Anto, i na dado momento, ya, e no ta algo ku bo mester konta di bo mes òf di di assignment ku bo haya, Henter un storia, pero na dado momento e mester bira es un simbolo ku ku na dado momento ora bo wak Bo sa ta bo ta bo ta bisa ah ta tal di tal e ta e ta e ta e ta Ah, representa. esei ta berdad. Esei ta esei ta berdad. Hoy bo wak diferente logonan. Ta logo ta esun ku ta papia promé. E ta e ta bo trademark. Exacto. Sí, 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 sí. Nos bai bek cerca Elvis. Elvis, bo arte yama e otro banda di arte. Kiko nos a descubri e otro banda cu nos no sa ainda? Wel, den den esei no tin hopi faceta. Manera mi a kai bisa, e mas importante ta pa pa nos mira eigenlijk Kon nos ke transmití e obra na e persona ku ta wak? Esei ta e kos di mas importante ku hopi hende no ta pensa. Hopi bes ku bo no ta traha un obra eigenlijk solamente pa bo mes, pero bo ke transmití algu kuné. Anto e ora nan kon bo ta hasi pa e obra por konta esei? Naturalmente bo tin obranan abstrakt, pero ora bo ta laga e emoshon bai den koló. Hopi bes of no, e ta escogencia di cada persona con pa transmiti esaki. Anto nan esei ta e cos di mas importante cada biaha cu bo tin cu cunsa di nobo, bo tin cu haci bo mes completamente limpi. Por ehempel, bo ta papia di logo, e logo di Volkswagen ta un di e logonan mas grandi di mundo. E hendenan cu a diseñ'e Nan ta mustra bo den nan peliculanan cu nan over di nan mes nan interviewnan con nan ta yega na nan cu ta un proceso increiblemente grandi pa bo yega na un logo logo pa nos simpel manera esun di Volkswagen cu full rond di mundo ta reconoce. Anto e ora ei nan esey bo ke crea cu bo arte tambe bo ke crea bo ke crea bo mes storia. Bo ke bin na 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 técnicanan y uso di técnicanan pa bo por yega na haci esey y ta defende di tur hende con nan ta purba y y y transmiti esaki y crea arte pasobra uiteindelijk daar gaat het daar gaat het om pa bo crea arte. Den den bo mesun palabranan hopi cortico ki con bo ta mira e arte a evoluciona aki na Aruba Si nos ta mira Atelier 89 te awe, hopi kos a pasa, hopi kambio. Kon esaki ta desaroyá pa bo? Tin hopi kambio, manera bo senda ta papia awor nan di AI, hopi kos ta mas aksesibel i hopi kos ta mas fásil dardor. Anto esaki ta esaki hopi biaha no ta no ta Felipe no ta splika, no hopi ta bon. Anto no ta hopi ta konta pero ta e ta saka di tur esei e esensia pa e ta bon. Anto ora nan nos ta mira esei ku tin hopi mas artista, tin hopi mas hende ta produsí. Hopi biaha bo ta mira kosnan ku eigenlijk bo ta bisa oh. Pero e por ta esaki, e por ta esei tambe. Anto yo Renaldo, ora ku bo bin serka ami, ami ta apuntá bo riba esei tambe semper ku ku bo mester konta ku tin shen otro otro hende ei for, mil otro hende ei for ku ta hasiendo meskos ku bo. Anto yo Renaldo, kon bo ta bai riba e next level? Kon bo ta bai produsí pa bo yega na un otro nivel? Mirando nos tempo, ki dia boso arte ta? Ki dia ta e dia pa inscribí of pa? Bo por inscribí anytime, bo por yama mi na sinku seis sinku, kuater seis dies tres of bo por manda mi un email na elvis at ateliers ochenta i nuebe dot org i no dot com, dot org. Anto e ora nan bo por inscribí bo mes. Nos ta kumsa djaluna bintisinku di mei, nos tin lèsen. Manera semper di seis ora i mei pa nuebe ora i mei djanochi, tres bes pa siman, djaluna, djamars i djaweps. Dus e ora nan bo por yama i naturalmente e meneer di plaka di Aruba ta hopi interesante bo partisika dje. Si, si, si. Pero, pero Hopi danki. I ami mes bo por yama semper tambe. Fantástiko. Fásil pa bai djis riba e website òf Facebook mes, einan mes bo ta haña hopi informashon kaba Kon bo ta yega na e kontakto ku e personanan aki. Hopi danki Evelino, konten di wak bo trobe. Danki na Dios bo, sigui danki. bendishona bo i tambe na bo Elvis. Un plaser. No, semper ta hopi great pa sika bosonan i hopi hopi danki tambe. Masha danki mes. Despues di e pausa nos ta kontinua, esaki ta Nos Mainta, e prome parti ta den aire i nos ta bai kontinua ku e siguiente djis ora nos ta bek. Ba renobá nos energia ku tur e toolsnan di Arubinsens. Tur lokual bo ta deseá bo ta haña akinan na Arubinsens. Ku nos aramband tambe di protekshon bo ta haña akinan nos Green Aventurina pa habri lokual ta bo kaminda, nos Selenite pa konekshon angelikal, nos Rose Quartz pa amor propio y nos cornalina pa semper evoluciona. Nos ta invita bo pa bo sigui nos riba nos social media, Facebook, Instagram y TikTok, Arubinsens, Curaçaoinsens y Barcelonaisens. Nos horario di atencion ta di nuebe or di meinta pa shetor di anochi non-stop, di djaluna pa djasabra y djadumingu di dies or di meinta pa dos or di atardi. Arubinsens ta warda bo. Hello, mi nomber ta Alicia Boekhout y mi kier invita bo na mi podcast Mente Consciente. E podcast aki ta uno dedica pa e bienestar di nos comunidad, papiando riba un topico cu hopi biaha nos ta sconde, pero un topico cu ta afecta nos tur. Keda pendiente pa Mente Consciente. Y nos ta back cu nos siguiente invitadonan cu ta den e programa pa nos conversa. Nos ta papia awe over, un poco over di e fundacion, e update cu tin tras di e organisacion aki, saliendo na vanguardia di tur mayornan cu tin yu cu ta autista. Y p'esaki ta hopi, hopi importante. Nos ta conversando awe meinta cu Raquel. Raquel Lezier, cu nos conoce cara caba ta bin hopi cerca nos hunto cu su yu homber cu ta autist y bo mira con su progreso, con e ta un caballero cu mi tin masha cariño y respet p'e, señor Byron, Byron, no? Corecto, Byron. Y mi a conoce un cara nobo awe, Carolina. Carolina Tilspan, con bay Carolina? Bon, danki. Welkom, no? Mi no ta nobo, mi tin hopi tempo sin bin, sí, pero Well. Mi tin 8 aña den bestuur, anto 6 aña como voorzitter, pero Anto, cuanto biaha mi? Ami tin Pari shete. biaha, un pari biaha. Ami tin shete, mi Sí. tin cuarenta. Normal nos ta sinti cu Xiomara, pero Exacto, sí. exacto. No, wel, pa nos ta un placer. Sí. Y bo ta ripara ke ta bai ta mes bon. Yes, yes. Carolina, laga nos bai di biaha na e tema awe. Bo sta adelanta, nos ta siña cada biaha cosnan nobo. Con leu nos ta awor aki cu boso grupo cu ta traha na bienestar di tur mayornan pa apoyo, pasobra nos mester di dje? Sí, pa kuminsá mi kier bisa ku eigenlijk nos ta traha na bienestar di tur persona autista, anto nan surroundings. Dus esei ta inderdaad inkluí nan mayornan, pero tambe tur otro hende ku ta rònt di nan. Dus tur e profeshonalnan ku ta traha ku nan por pensa riba edukadornan, riba e personanan ku ta duna nan diferente terapianan. Dus eigenlijk komo meta, komo organisashon, nos ta traha riba sigurá ku e sistema ta traha mihó posibel pa por duna e mihó servisio i e mihó kalidat di bida pa e personanan aki. Outismo ta keda un kondishon hopi kompleho. Esei kier men ku e nesesidat di un persona por ta kompletamente diferente for di e otro, kual por hasi, sigur na un pais chikito manera Aruba, ku e organisashon di e servisionan nesesario ta bira mas kompliká i mas kompleho. Pasobra e no ta un one size fit all of e no ta manera un kondishon ku manera ok standaard esaki ta e remedio of esaki ta e terapia anto bo ta bai ta ok. E ta rekerí hopi individualisashon di e persona anto nan nesesidatnan, su situashon na kas, su situashon eskolar i kualkier otro kos ku ta pasando den bida di e persona e momento ei pa asina organisá e kuido. Klaro, klaro. Nos bai seka Raquel pa nos tende di dje tambe naturalmente tur Organisacion vooral cosnan bunita asina cu bosan ta haci pa humanidad tin su retonan. Boso pasa den hopi, pero toch ainda boso no yega caminda cu boso yega. Kico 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 bo ta sinti cu ta falta den boso organisacion? Den nos organisacion nos echt no falta nada, nos ta traha hopi bon cu otro, nos nos tur sa e meta cu nos tin. Loke falta na Aruba ta e concientisacion. E e kon ta bisa hopi mas informashon e fonan na nos edukadornan na e parti di trabou opvang pa pa nan tin un gap grandi tambe foral ora ku nan kaba skol anto entre ban bisa djes djes dos djes tres pa djes ocho tin un gap kiko ta bai pasa ku nan Sí, anto net un edat difisil sí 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 di desaroyo. Korekto. Profeshonalnan tambe ta un reto ku nos ta topa kuné, e psikolognan tin wachtlijstnan hopi largu pa por diagnostiká. Ta kosnan ku di bèrdat ta retonan ku fundashon ta enkontrá tambe, so e mayornan ta preokupá. Mi ta parti di e grupo di sosten di mayor, nos ta tres mayor ku ta spearhead e programa ei i ta kosnan ku nos ta topa konstant, mayornan ta puntra ki nos por hasi, unda nos por bai. Si bo sa, mi ta haña koke den tipo di programa aki mes nos haña hopi di invitadonan. E ta manera kos ku nos ta kuminsá solamente pa chikitin, e chikitinnan so. Pero ora nan yega edat di dies, diesun, diesdos, kaminda e desaroyo di nan tambe ta bira mas fuerte, Kiko ta pasa e ora? Nan ta haña manera kai, no tin nada mas pa nan. Si mi por hakean, mi ta kere un di e problemátikanan di mas grandi ora nos ta papia di kondishonnan manera di neurodesaroyo òf un limitashon ku tin te maken ku desaroyo, nos tin e tendensia, no solamente na Aruba pero mundialmente, pa infantilisá e persona. Dus nos ta almost manera freeze nan den un edad di mucha, anto nos no ta pensa cu mescos cualkier tur otro persona nan ta bay crece y eventualmente bira adulto. Anto cu bo mester por ta prepara como comunidad, como sociedad eigenlijk pa no matter con e adulto ey su bida ta bay mustra pa por brinda esey. Des esey tambe ta algo cu nos ta bringa hopi pele, entre otro p'esey tambe nos a cambia nos logo. Nos a caba di haci nos rebranding pasobra nos kier tambe como fundacion no contribui na e imagen ey di infantilisacion di cu nos ta traha pa mucha so, nos ta traha pa tur hende, nos ta boga eigenlijk pa tur hende, pa tur fase di bida, p'esey nos ta haci onderzoek riba otro fasenan di bida tambe, nos ta haci campañanan riba otro fase di bida, pero locual cu Raquel a bisa, bo mester di e commitment di tur hende, no, pa tambe move away di e imagen ei ku kondishonnan manera outismo, pero kualkier otro kondishon di neurodesaroyo ta afektá e mucha so, òf manera un kos ku ku e no ta pasa ora ku nan ta adulto, òf ku nan ta kura, òf ku nan ta grow out of it. I e ta kuminsá na kosnan chikito, e ta kuminsá na kon nos ta papia, hopi biaha ora ku nos ta referí na adultonan ku tin un kondishon di neurodesaroyo, nos ta bisa nan ta mucha, ah e muchanan. Pero nan no ta, nan ta adulto. Nan adulto. Correcto. Esey ta un, bo sa, bo ta hasi mi cora tempo na den radio, bo ta traha, ey, saludo pa e muchanan di tal lugar. Correcto. No ta muchanan, nos a bira adulto caba, pero atrobe ta un trend cu. Nos ta biba kuné i nos ta keda pas'é inkonsientemente. Korekto. I e ta lenguahe. E ta lenguahe, juist. Anto e impakto ku lenguahe tin riba kon nos ta komportá i kon nos ta wak kosnan, right? Eksakto. Nos tene ku hopi kos, anto e ta bai na kosnan chikito, tin ora hende ta haña fastioso pasobra bo ta korigí un hende. Pero e ta, e ta si nos kier kontribuí na kambia e imágen ei, e kultura ei, lenguahe ta hunga un ròl grandi. Entonces e ta bin na Bo sa kòrda ku nan no ta mucho, nan ta adulto. Bo sa e ta e ta letterlijk ku nos no ta bisa, por ehèmpel anos komo fundashon nos ta e ta duru pero nos ta moving away tambe di usa e palabra special needs òf persona speshal pasobra e ta un persona anto su nesesidatnan no ta. Bo ta kaba di stigmatisá e persona sin tin mester. Si nos bai bèk un rato den e parti aki kos ku mi wak. Tin mayor ku no ta mira e mucha komo tal. No, mi yu ta bon. Pero kon un mayor ta rekonosé su yu ku e mester buska ayuda pa wak si tin algu ku no ta normal, laga nos pone asina? Mi ta kere e promé paso ta ku bo mester sa kiko ta supos di ta un desaroyo regular na kua edat. I nan kaba hopi hende por ta no ta para keto. Mi tin ku bisa na Aruba nos tin un hopi bon sistema di siguimentu di baby kompará ku hopi otro paisnan. Mi yegi traha i biba na otro paisnan anto wak ku na Aruba pasobra ku nos ta chikito i nos tin un Wit Gele Kruis bo tin e proseso ei pero bo tin e responsabilidat te ora i tambe pa skucha i siña right. Anto esei ta e promé stap komo mayor bo mes mester Ta informá riba, ok, kiko mi baby ta supos di ta hasiendo na seis luna? Kiko mi baby ta supos di ta hasiendo na nuebe luna? Si e no ta hasiendo esei, kiko ami por hasi pa stimulá e desaroyo? Na Pero momento. e ta, e ta, e ta, e ta, mi ke kòrta bo palabra, pero e ta asina ku tur mucha, òf kisas tin mucha ku ta, kisas Raquel por papia riba esaki, e mucha ta tuma un tiki mas tempu pa yega na Un edad cu ta normal. Tin bisa mucha ta cuminsa cana cu ocho aña, pero manera mucha cuminsa cana cu un o dos aña. For sure, pero e ta un señal. Si, ta un señal. Anto developmental milestones ta existi pa juist bo por señala algo. Si, muchanan ta tuma un tiki tempo, pero kico ta un tempo razonabel? Des na momento caba cu no ta yegando un milestone, tin un grens, un. Play space, ban pone asina, unda ku bo ta bisa ok mi ta bai introdusí mas stimulashon, anto si esei no ta yudando, anto eri definitely bo tin ku hasi algu erover. Anto esei tambe ta algu nos tin e tendensia pa bisa ah tur mucha ta diferente anto mester duna nan tempu, pero si nos no ta intervení trempan i lihé, anto mi djis ta laga Raquel tambe bisa su eksperensia ku esaki, bo ta pèrdè momentonan hopi krusial di desaroyo. Dus e ta importante pa si dun'e mucho espasio, pero bo no por djis dun'e espasio pasivo. Kiko bo ta hasiendo den e espasio Mi ta ei? nota esei, bo sa bo ta konosé mayornan ku ta ègt bisa no, lag'é, mucha ta bin, e ta okey. Dun'é su chèns, pero kon largo. Raquel, por Mi por konta un tiki di eksperensia di tempu di Byron, no? Byron a kuminsá, mi a ripará ku un aña ya e no tabata sakando palabranan. Por ta un mami, pero e no tabata, anto einan mi a Mi preocupacion a lanta di conchale pakico e no ta sacando palabranan, anto eynan ami a cuminsa cana door di a bay na un pediatra, anto e pediatra a bisa ok ban haci test, anto nan a haci diferente test, test di oido, despues a bay psicologo, dus eynan poco poco mi a cuminsa cana. Ma nos a bisa trempan, kaminda ku Byron wòrdu diagnostiká trempan, dos aña, dos aña i mei ongeveer. Anto e ora el a bisa si e ta den e spectrum, anto e ora a kuminsá ku e sin ku ami tabata sa e intervenshon tempran. Anto a kuminsá buska logopedist, diferente terapista pa por a yud'é i a yega un momento ku Byron a kuminsá papia ku kuater aña. Si, si, dus atrobe Siña konosé bo yu. Anto ora bo ta ripará ku m'a ripará ku di bèrdat palabranan no tabata sali, anto e ora m'a ring un bèl. M'a kore bai dòkter, anto dòkter a kuminsá guia mi. Den último minuutnan ku nos tin pa kombersá awor aki, kon leu kiko nos kier pa nos hendenan sa di boso awe? Sí, mi ta kere ta bon pa menshoná ku for di dos aña pasá ora ku nos a bai Nashonnan Uní e Komishon Nashonal di Outismo a wòrdu lantá bèk bou di voorzitterschap di Fundashon Outismo unda ku mi ta sinta komo voorzitter i nos tin hopi organisashon ku nos ta traha kunele di e ramo di salud mental te ku medisina te ku edukashon. Anto pa ku esaki mi tin ku bisa ku den e ultimo dos añanan ta tin hopi akuerdonan ku a wòrdu hasi entre organisashonnan mes pa asina mehorá e proseso di kuido, pero tambe kosnan ku a wòrdu tresi dilanti den e raportahenan eigenlijk i komo advis na e ministernan pa bin ku kambio ègt ora nos a papia di maneho nashonal. Nos a publiká e ultimo rapòrt na mart. Fin di mart eigenlijk y begin di april el a wòrdu hasi públiko tambe, pasobra nos kere den transparensia y for di komishon tambe ta kere den transparensia. Nos a publiká e rapòrt aki y nos a enfoká eigenlijk riba e parti di edukashon, primarily edukashon regular pasobra y nan mayoria di e muchanan autista y ku un trastorno di desaroyo ta, nan no ta den edukashon speshal manera ta wòrdu yamá. Dus nos kier a wak eigenlijk kon e kuido ta wòrdu brindá e den y duna konsehonan pa asina Ya, regulá esaki mihó. Anto nos ta hopi kontento pa bisa tambe ku mayoria di e konsehonan a wòrdu tumá kaba i ta bezig ta wòrdu desaroyá den maneho nashonal dor di e diferente instansianan ku lo mester karga esaki. Dus mi kier bisa ku tin ora tin hopi kosnan ku ta pasa behind the scenes pa asina mehorá e sistema i e kuido ku hopi hende no sa. Pas ora ku nan ta wak e diferensia direktamente, no? Wel, hopi danki pa kompartí un rato asinki ku nos. Bo ke hay mas informashon riba nan Facebook, bo por wak. Skibi, skibi, djis skibi autism, autista, kere mi e ta guia bo i bo ta drenta den tur informashon ku nan tin pa kompartí. I danki pa kompartí ku nos awe mainta i anytime kla nos por sigui dilanti i desaroyá i hiba informashon. I no lubidá tin tin profeshonalnan clave den nos comunidad cu ta autista den un of otro manera y nan ta funciona hopi bon, miho cu nos mes cu ta completo. Moni bisa. Nos ta continua cu mucho mas, ban un rato pa nos matanan. Bon dia, bon bini na nos segmento di Nos Matanan. Mi nomber ta Rakim Samuel. Awe nos ta atrobe na Hofi Joy, unda mi kier eigenlijk demostra un tiki kiko nos ta haci ku e muchanan kinanan, unda ku Tur promé djasaber di luna ta nos ta nos lo nos ta den e hòfi aki nan unda ku e muchanan ta haña chèns di bin hunga pafó, nan por trese koi hunga, nan por hunga ku otro, pero tambe nos tin otro aktividatnan komo handvaardigheid, anto vooral rònt di e tema di mata tambe. Dus manera bosnan por wak kinan mi tin un par di Pòchi ku e muchanan mes a pinta, nan a trese blekinan di kas, nos mes tin e fèrfkinan i nan ta tuma nan tempu, nan ta ègt enjoy e momento aki unda ku nan por hasi algu úniko i mas ku klaru ora nan kaba ku e pòchinan aki nan ta hiba nan kas, dus despues ku nos planta e simianan i segun ku e mata ta krese nan ta tresel bèk. Anto esaki ta kiko nos ta bai planta den e matanan. Dus tur promé djasaber di luna ta e djasaber ku mi ta tuma e tempu pa ègt dediká na nos muchanan aki nan na bibliotek unda ku nos ta trese diferente simianan, sea nan ta trese di kas òf Ku tin bia lugarnan tambe ta sponsor nos, dus tambe ku ya nos tin un variedat di simia na mi bis'é asina ku nos tin sufisiente pa hasi ku e muchanan. Esaki ta un invitashon na tur hende atrobe, dia shete di mart atrobe nos ta bai tei. Bon, dus ku esaki mi kier a laga boso te otro bia. Y nos ta back despues di e informacion di nos matanan sumamente interesante. Nos ta continua cu nos siguiente invitado awe. Manera como a bisa na comienzo di e programa, nos ta conversa cu un persona cu ta sufriendo, pasando duro den cancer. Y e bisa, bo sa, ami no ta keda keto, mi ta sali dilanti, mi ta sigui busca mi salud. Hunto cu mi, mi tin Bea, Bea Rasmijn, kon ta bai Bea? Bon dia. Bon dia, Laga kon nos bai? kuminsá ku deseá un bon biní i danki pa ta mane ku bo ta. Danki pa boso espasio. Hopi great. I tambe mi tin Endrick de Cuba ku ta un supporter i tambe lo tin algu pa konta nos. Pero nos ke tende storia un ratu di di Bea. Bea, bo ta den un lucha I bo ta sigui lucha? Sí, mi ta den un lucha. Mi ta sigui lucha tur dia. E no ta un lucha fácil. Mi a kuminsá di aña pasá kaba ku dolornan di mi pechunan. Mi a bai dòkter, mi a operá. Aña pasá na òktober mi ta mi tin un kanser stage number kuater, pero dor ku mi tin un CVA, derrame cerebral, mi no por tuma kimo. Anto i nan ta unda nos problema ta sintá awor akinan. Anto mi tin ku hasi un 3D MRI ku akinan na Aruba no tine, ke mi no no tinele. In case mi a bai operá oktober aña pasá e promé pecho ku ta banda links. Despues tur kos a sali bon, tur kos a bai bon, pero mi ta sinti e otro banda di pecho a kuminsá manera sa kuminsá. Monitor ku no ta ta muchu muchu bon manera ku ami ta ta kier. Mi a sigui den pasan ku dòkternan, mi a papia ku dòkter, dòkter a bisa no, no tin nada, úniko kos ku nan por hasi pa mi ta hasi un operashon, hasi un limpiesa den e pecho i sera bèk. Mi nòmber a keda muchu confuse ku loke nan ta bai hasi. Mi di boso nos ta bai p'e, pasobra mi ta fuerte, ya, baliente, mi a pasa den hopi operashon kaba, mas di shete operashon di kabes. Ten kuater na Hulanda, tres na Esei ta Colombia. promé ku Esei ta promé ku promé ku mi semper di chikitu mi tabatin problema ku mi salud. Komo dor di mi CVA, mi ta mi tin hopi tinteling den mi man ku mi pia. Mi ta nan no sa na Aruba no no por distinguí kiko mi tin pasobra e kos ta ku mi no ta un epilepsia i e no ta un atake selebral. Ke men ègt no no na Aruba niun dòkter no por saka for ègt kiko e tabi. Pero en todo kaso mi di bo sa nos ta bai p'e. Nos ta bai pa e di dos operashon ku ta ta bintitres di febrüari último. Di nana mi a tuma e paso mi a hasi e operashon, mi a bin bèk bei, mi ta manera ok mi no tin mi pechu mas, mi a bisa pero si tabata manera un clean up tabata pakiko mi no tin mi pechu mas. Mi a puntra dòkter, dòkter a bisa mi bo sa mi ta bisa bo di kurason, mi ta bisa bo pèrdè rèk pasobra mi ta un hende hopi. Tur mi dokternan mi ta gusta pa nan papia stret ku mi. Anto bisa mi kiko ta pasando ku mi. El bisa mi, Señor Rasmijn, mi tin un koi bisa bo. Nos mester a saka un tumor di dies punto dies centimeter ku ta ta banda rechts. Ki men mi mester a kita bo pecho afó. Ma hala rosea, mi a bisa Dios ta den bo man mi ta. I di nan mi a keda ku bo a bisa un tres simana den rekuperashon. Mi tabatin hopi vògt, mi tabata bai hospital saka vògt, bolbe bai bek kas, dolónan ta hopi inmenso. Anto mi a kuminsá sinti ku mi no por drumi riba mi kama. Mi mester drumi sintá òf mi ta drumi den un stul. Mi a kuminsá bende kuminda, mi famia a kuminsá yuda mi pa bende mende di kuminda pa mi por haña un recliner pa mi drumi den dje. Aktualmente mi ta durmiendo den un recliner, pasobra esei ta mihó komodes pa ami pa drumi anochi. Pero mi dolónan ta sigui fuerte. Ke men dolónan di pechu ta sigui fuerte, dolónan di mi wesu, dolónan di mi wesu di lomba. Mi dòkter a bin bisa mi ku bo sa Janine, bo tin un stage number kuater, anto nos problema ta sinta na onkologi. Pero dikon problema? Pasobra dor ku mi ta bibiendo un pildo ku ta levenslang. un pildo pa mi celebro cu ta levenslang cu Hulanda a detecta cu esey mi tin cu bebe levenslang cu na Aruba nan no por kita e mi zomaar asina y nan. Anto e pildo eynan no ta bay cu e chemo. E chemo. E no ta bay cu e chemo. Nan dos no ta traha hunto cu otro. E ora nan a dicidi di bo sa ban cuminsa cu e chemo pil. Duna mi via pildo pa nos wak con e ta bay. Berdad mi bisa december ma tuma dia 22 di december. Kere mi 26 december mi no ta manera sacamento tur cos a bay fout. E ora nan a stop di biaha nan bisa bisa no mi no ta sali cune. Sigui lucha mi tin cu lucha cune pero a bin resulta cu mi a haci un MRI januari anto tabatin hopi mancha den mi celebro pero nan a bisa mi cu ya te manchanan por wak nan no por disfruta kico e ta nan ta. Ke mende ora nan no por discuti kico e ta, si ta mancha, tumor, nan no sa actually kico tin den mi celebro precies. Pero mi dolornan di cancer ta sigui aumentando, aumentando, aumentando. Awo ke nan mi ta riba morfina, ke men mi ta, ke nan sinta, pero mi ta riba morfina, pero mi ta hopi fuerte, mi tin, mi fe ta grandi y mi gana di biba, mi gana di biba tur dia ta mi lucha. Anto esei ta pone mi ku bo sa mi no ta pèrdè speransa di un dia. Tin dia mi ta lanta mi Hopi ta. forsa. Laga nos, mirando e tempu ku nos tin, laga nos tene un rato di Enric. Enric, bo ta kinan pa un apoyo i bo kier hasi algu p'e. Wèl, bon dia, danki pa e espasio. Boso no ta relasha Nos familiar? ta familiar, nos ta primo. Mi ta primo di Janine. Oké, oké. Dor di esaki nos ta bezig ku un fundraising dia shete di yüni na Coco Loco. E fundraising aki ta kuminsá dje dos or di merdia pa delante. Nos ta bai tin Eltienne Yazagaray, cual cu lo habri e evento aki cu un bunita oracion pa nos. Di einana nos ta bai tin Dushi Vibes, nos ta bai tin Honey Pot, nos ta bai tin Azucar, Zeta Band, nos ta bai tin dancers, nos ta bai tin DJ full e dia, DJ Rick B y DJ Mike Super Disco. Nos ta bai tin tent ku ta bende algo algo dushi pa asina nos por rekordá fondo pa salud di Janine ku asina nos por bai den eksterior pa buska su salud. Kon leu boso ta ku esaki ei na ke fondo? Wèl nos Falta ta hopi? falta basta ainda si falta basta ainda nos ta ya tur dia nos ta bisti un dia nobo tur dia nos ta gradisí Dios i asina nos ta pasando Varios caminda pa wak kico asina nos por haya como donation pa asina nos por haci evento aki uno grandi y uno exito. Boso tin un cuenta di banco cu kisas hende por wak? Correcto, si. Nos tin un cuenta di banco di CMB. Nos tin riba un flyer cu nos a entrega na Tele Aruba. Anto eynan nos por eynan por deposita e. Nos ta wak e flyer awor aki, eynan tin e informacion, no? Si, eynan ta bay tin e informacion di e banda. Anto, ya, esei ta nos a gradisí tur persona ku depositá nan nan konfiansa den nos. I manera nos ta bisa, kada florin, kada diesen ta yuda pa asina nos por hiba Janine den eksterior. Bea, bo ta fuerte. Mi ta fuerte, danki. Bo ta fuerte i mi ta komprendé bo di eksperensia, mi ta komprendé bo tambe. I ora mi a menshoná Eltian, i mi ta bis'é publikamente, Eltian tabata mi motor. Komo a pasa, temporada komo a pasa ku su kanshon Bo ta Santo. Sigui asina dilanti, dilanti, kiko bo kier kompartí ainda ku nos pa nos sa di bo? Wel, mi ta mama di dos yu homber, mi dos pilarnan, eseinan ta mi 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 motor tras di tur e kosnan akinan, pasobra ta pa nan dos mi tin ku biba i pa nan dos mi tin ku lucha bai padilanti. Ke mi ke gradisí tur hende i invitá tur hende dia shete di yüni. Mi ta hasi mi bèst te ainda pa mi ta pa mi ta bei i pa mi por tei tambe huntu ku nan. p'e evento. Dios ta grandi. Amen. Sigur sigur. Amen. Sigui dilanti y mi ta apoya bo bo lucha. Danki. Danki Hendrik. Y tambe nos ta bay tin Vallenato Plus y nos lo cera e anochi aki cu Shine Music. Fantastico. Hopi hopi danki no. Masha danki na Danki pa persona. comparti. Nos ta bay den pausa cortico nos ta back. Mucho mas. Since 1822, Smit & Dorlas has been among the most experienced coffee roasters in the Netherlands. Our mission is clear, to roast the best coffee to please the coffee lover of today. With 200 years of experience in the coffee industry, All those at Smit & Dorla's proudly work together to create the most professional blends, upholding superior taste and aroma. Attention to the farmer is also very important. That is why all our blends are 100% certified. Quality beans, attention to detail, dedication, and personal service from bean to cup. That is what we want to share with you in every single cup. Smit and Dorlas, roasted in the Netherlands and enjoyed in Aruba for over 25 years. Y nos ta continua cu nos programa Awe Meinta. Nos ta switch e mente aki despues di un conversacion hopi interesante cu Juffrouw Rasmijn. Cu Dios duna e forsa pa sigui dilanti y nos tur pone den nos oracion. Si ta esey ta e cos mas grandi cu nos por haci, duna e apoyo spiritual. Pasobra esey ta e caminda cu por ta bay dilanti. Y hunto cu nos, nos tin Stichting Hunto. Hunto nos ta bay dilanti tambe. Nos tin nos bay cu e supervisor tambe, Juliette Koolman ta e supervisor. Y nos tin e psicologo, esta cu su nomber ta Evelyn Morales. Con ta bay Evelyn? Bon, Contento di wak bo. Nos cuminsa cu e supervisor probe e tefe, to? Juliette, Stichting Hunto ta trobe, tin nos tin tur siman nos tin Stichting Hunto cerca nos. Caminda poco poco nos ta yega, caminda cu nos ke yega, duna nos adictonan, hendenan cu tin mester di ayuda pa nan ta bek y para riba nan mesun pia y drenta nos comunidad bek. Kico nos ta siña di boso awe? Awel, anos ta bini di e departamento psicosocial na Dakota. Einan nos tin nos departamento di mucha y hoben y tambe parti psicologico pa adulto. Nos coleganan di cu ta traha den e parti di adiccion, eseinan ta di Inloophuis cu Bemoeizorg. Di parti di nos di e departamento di psicosocial awe mainta nos lo kier para keto na e salud mental Seka nos muchanan, nos hóbennan i tambe seka nos adultonan i e señalnan ku ta hopi importante pa nos para keto na nan pasobra mas trempan esakinan wòrdu detektá, mas trempan nos por kuminsá tambe na ofresé e ayudo na tur nos klientenan ku ta yega seka nos. Dus e cliente mes tin cu bin cerca boso, toch? Den principio si, e cliente ta yega cerca nos, nos tin diferente forma cu nan por yega cerca nos. E prome, esun mas recomenda lo ta via e dokter di cas, paso ya e ora e dokter di cas ya caba haci e parti grandi di evaluacion y eynan e lo dicidi si e cliente ta bini pa salud mental basico of si ta rekeri specialisacion. Dus si e ta un kaso básiko e lo yega serka nos. Tambe tin walk-in, e por ta un telefonisch aanmelding tambe. Ya esei ta kaso si e pashènt no kier yega su dòkter di kas, e por yega serka nos via esei òf via instansianan na Aruba. Tur instansia por hasi un aanmelding tambe serka nos via email òf un yamada. Laga nos kombersá ku Evelyn. Evelyn, bo ta e parti hopi interesante den henter un proyekto, un proseso. Bo ta e sikólogo. Sí. No ta un trabou hopi fásil. Bo a eskohé pa esaki, pa studia den esaki i awor bo ta praktiká esaki pa yuda. Kontami un tiki di bo trabou. Bueno, mi ta sikólogo, mi ta traha hopi ku mucha chikito i adolesente mas ke todo. No ta hopi fácil. No, e no ta fácil. Nos tin hopi trabou riba e familia tambe, no ta no ta so e mucha sino tambe e familia. Kiko ta e e kaso mas importante ku abo ta topa kuné ku ta keda ripití den diferente kliente? Komportashon e hiperactividad. Hopi kehonan nos ta topa e ta e niño ta muy hyper, e niño no no por controla su mes, e regulacion emocional, e tambe e aparte di escol tambe nos ta yega hopi de ke e mucha no por keda kieto en e stoel, e kier papia hopi, e ta bira como un tur de ADHD, todo lo que llega es puro ADHD y cuando nos ta por wak e mucha en consulta nos por wak cu no ta ADHD, ta hopi cos mas riba e de. Kisas e mucha ta pasando den traumanan na casa, contame un tiki di esey, e traumanan cu ta bin cu hopi biaha mayornan mes no ta para keto of nan no ta ni magina e forma cu bo ta lanta bo yu. Kon bo ta papia kuné, kon bo ta grit'é, kon bo ta dun'é nòmber. I no no kere nos tin mayor, nos tin maestronan di skol tambe ku ta ku ta yama alumno pa nòmbernan ku ku mañan ta bira un problema pa nan. Literal. Si e trauma no ta komo e mayor trauma ta komo e e relashon de padre i yu. Ta e no por tin un estructura, e no sa de estilo de crianza, e limitacion ke e mucha por tin riba de e cas o riba for di cas. Tambe juega un rol hopi importante, si e mucha no tin un estructura en cas, e no por bira bon for di cas. Esei ta un cos hopi importante que mi ta repiti hopi en na consulta, bisa a tata, a mama, no ta e importancia ta e atencion que abo por duna abo yu. Esei ta e cos Pero mas e reaccion importante. di mayornan e ora kico nan ta bisao? No, mi tin que traha, mi tin hopi cos. Entonces esei ta un cos cu Si abo como tata o mama no pon de bo parte pa mehora, bo no por wak e cambio en bo yu. Porque e atencion ta hopi importante. E cos material abo por dun'e semper, pero si abo no ta da e amor, e atencion, e e ta comparti cu e, e sali, e por bira algo un. Como por bisa e por impacta hopi en relacion abo no ta dunando nada porque un telefon por duna semper pero el amor que ta crece esey ta perde y por por ta esey ta un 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 algo que por bira mas grandi mas adelante nos por wak awo ke hopi mucha ta falta di amor, ta falta di di atencion y ta wak e e loke ta brindando e sociedad ta wak lo mas facil. Entonces si en nan cas no ta brinda atencion, amor, ta busca en la calle lo mas facil. Nos ta keda nos ta keda wak atrobe e parti di nos bida social ta pisa afectando masha masha hopi mes y nos no ta para keto y tin biaha wak den un spiel anto wak unda e fouta y en bes di papia di otro hende. Si nos bay bek pa bo Juliette bo ta mira esaki tur dia? Si, e ta algo cu tur dia mi ta haci tambe e parti di intake. Dus den un forma den intake team nos ta e prome encuentro cu e cliente. Anto esaki ta locual nos ta haña tur dia, no? Muchanan cu ta yega hopi biaha cu vermoedens, dus di algo, pero ora cu bo ta haci e screening pa medio di e intake ya caba bo ta haña indicacion mas o menos unda e caso aki tin cu bay. Y ora e ta yega si ke psicologonan e ora eynan a nan lo haci nan evaluacion. Amplio y eynan e ora bo ta wak hopi biaha e vermoedens ey por cambia, no? Dus cu hopi biaha mayornan ta wak un problema cerca den e caso di mucha of hoben, pero ora cu nan yega esaki e psicologo e ta resulta algo full otro, no? Anto e ora eynan nan bo tin cu bay traha cu esaki. Y e ta mescos cerca nos adultonan tambe, no? Dus hopi biaha e adulto ta bini, e ta bini cu un problema. Ta bin ku un situashon, pero e e situashon por ta nos por bisa ta manera e cherry riba e bolo, pero tin hopi kos mas, anto esei ta e trabou di e sikólogonan serka nos pa hasi un evaluashon i krea un plan di ayudo pa nos klientenan. Den e último minütnan ku nos tin, Pawe, ki ta bo mensahe aki ku bo ke pa nos hendenan sa ku nan por akudí na dje? Sí, awel de serka nos, ban bisa den e e afdeling psicosocial, nos ta bisa ku e parti psicológico, e dus e emocionnan serka nos personanan, i e parti social, e mester ta riba un balansa. Dus meskos ku si nos kurpa físiko hopi biaha ta bira malu, e mester atenshon, e mester kuido. Mes lihé ku nos ta pa duna atenshon na nos salud físiko, e mes importante e mester ta e parti di nos salud mental. Pasobra si tin un desbalanse nos no por funshoná i einan ta unda tur kos ta kuminsá. Dus mi ta, mi konseho lo ta Ey duna nos salud mental e mesun balor e importancia cu nos ta duna e salud fisico. Fantastico. Danki Juliette pa conversa cu nos y tambe na psicologo awe. Wow, bo papia hopi si. Great, great, great. Busca mas informacion Stichting Hunto, grandi, masha bunita trabao cu bo sta haci. Otro siman nos ta bolbe tende kico ta e diferente topiconan nos ta papia riba dje. Laga nos ban pa nos bestianan y nos ta bek despues di esaki. Bon dia televidentenan. Bon bini na un edishon nobo di Nos Bestia. Awe nos ke bai papia over di problemanan di e sistema di urine, urinario. E nos ta yama e tambe urogenital systeem, e ta un tiki kompliká. Dus di e sistema di e urineblaas i tambe e urineleider. Di mes serka pushi kachó esaki por krea problema i esaki ta un problema basta komun, espesialmente den pushi, foral pushi macho. Hopi biaha ta haña problema ku piedra den nan blaas òf piedra den nan uretra, ku ta eigentlik e buis ku ta bai di e blaas pa e penis. Anto dor di verstopping nan ta haña problema ku por ta un emergensia i ku por asta resultá den un problema di bida òf morto. Dus p'esei nos kier a para ketu na e na e problema aki. E urine blaas ta eigentlik un sako ku bo por wak akinan ku ta den e barika di e kachó i di e pushi. E ta eigentlik serka di e heup. Einanan e urine ta wòrdu verzameld. Anto ora e blaas ta yen, via di e urine leidersnan e ta bai pa òf e vagina, e vulva di e kachó òf e penis. Den pushi ta mesun kos. I nos por haña diferente tipo di komplikashon ku e urine blaas. Un ku ta basta komun ta un urineweginfectie, dus ku bo ta haña un infekshon na e blaas òf na e urine leider. Esaki nos por solushoná hopi biaha basta fásil ku un antibiótika i un antiinflamatorio. Pero tin bia tin otro problemanan tambe mas serio ku nos no por djis solushoná ku remedi. Por ehèmpel ora nos haña piedra den e blas. E pedranan, manera boso por wak, i mi tin akinan ehèmpel, por ta basta grandi. Nos tin bia mes ta spanta ora nos saka piedranan asina grandi fe di e blas, e behiga di un kachó. Tur dos mas saka di un kachó. Esaki no tabata ni un kachó super grandi, pero esaki ta mustra kon grandi e piedra por bira i lógikamente ora e piedra ta den e blas e ta stroba e blas di traha bon. E blas kasi no por yena mas i algu ku ta hopi mas èrg i ku por tin mas konsekuensia ku e piedra aki ta stroba ku e blas no por bira bashí mas. Tin biaha tambe nos ta wak, i esaki ta espesialmente pasobra nos tin dos tipo di piedra, manera boso por wak, esaki ta un piedra glat i nos tin un piedra ku ta mas gròf, ku ora bo pasa bo man ariba i bos por wak e tambe riba e potretnan ku nos ta bai mustra, ora e tin e piedra gròf, e piedra aki ta e calcium oxalaat, esei ta e nòmber di e kristal. Pasobra kiko ta pasa ta hopi diferente kristalnan tin. Anto e kristalnan kada bes ta keda forma, forma, te ora ku nan bira mes ku un lawina, nan ta bira un piedra mas grandi. Anto di mes, e piedra aki ta iritá e blas masha hopi mes. Anto e hopi biaha, foral ku e kalsium oksalaat bo ta haña ku kachó òf pushi ta haña sanger den nan urina. Anto p'esei nos tin diferente tèstnan pa hasi. Esaki ta un tèst hopi simpel ku nos por hasi Super fácil na clínica cu nos ta tuma un muestra di e urine, nos ta pone esaki e strip den djele anto di biaha e ta mustra nos kico tin den urine, sanger, bacteria, celularnan blanco, dus witte bloedcellen, cu tur por ta indicacionnan di un infeccion di e sistema urogenital. Dus si bo ta ripara of bo a reconoce un di e simptomanan aki of bo sa di un hende cu su mascota ta pasando door di esaki, Kòrda riba lokual nos a papia awe di dje, si tin problema pa pishi òf difikultat pa pishi, esaki por ta un di e kousanan i tuma kontakto ku bo veterinario. Nos bestianan. Interesante, bandi mi, mi tin Ben Marapen, contento di wak Ben. Eh, Ben, bon dia, bon bini den e programa. Danki pa invitacion. Sigur, sigur, nos eh, mundo completo, ja, no bisa que ta crisis of no crisis, pero Efectonan cu ta pasa rond mundo ta afecta nos tambe riba nos dushi isla Aruba y naturalmente tur esaki ta bin hunto cu ne economia, nos ta bolbe tende gasolin ta sigui subi y gasolin subi tur cos ta subi. Ben, con e situacion ta n'e momento aki si nos wak un tiki global y kiko esaki ta nifica pa nos? Bon, eigenlijk bo ta un palabra bo por usa sigur ta incertidumbre, no? Desde nan haya na Merca un president nobo, desde day one eigenlijk, esei a cuminsa. Y e cos ta cuminsa cu tarifanan, despues bay Venezuela, a menasa Cuba, tur eseinan y de facto el a bay ataca Iran. Pero Iran no ta Cuba, Iran no ta Venezuela, nan tin un cosnan hopi fuerte, e Revolution Army. Dus esei ta un problema hopi serio p'e. Pero pa loke ta e incertidumbre cu nos a papia di dje, ta parce mundo cuminsa custumbra cu incertidumbre. No ta algo cu bo ta bisa hey, wow. Enta bo ta cuminsa custumbra cune. Pero e situacion ta alarmante, sigur. Mi no ke usa, mi no ta bay usa e palabra cu hopi biaha ta bisa mundo ta na candela, mi no ta kere esey. E ta un situacion cu ta regional, pero door cu e ta un parti strategico, E straat, e kaya di Hormuz ku ta. Esei ta e problema hopi serio. Einan bo ta weta ku un biyon di bari di krudo no a pasa ku mester a pasa kaba. Pero esei ta afekta mas tanto Asia, esei ta termino korto. Pero nos ku ta di otro parti di mundo, Europa i otro paisnan, Merka, Amerika Sur, no ta sufri asina hopi di esei. E skarsidat, bo ta weten na Filipina, India, tur eseinan ta situashon hopi serio. E ta kousa ku preis di gasolin I otro kosnan subi, pero muy partikular gasolin. Esei pusha inflashon basta halto. Exactamente, nos ta bin riba esei. I esei na Merka tambe, no? Esei ta e problema hopi serio. I bo ta tene, mirando notisia na Merka poko dia ei, nan ta bisa ku dentro di un aña i tempu e kosto di bida a subi ku mas ku dos i piko dòler. I e ta hopi. E ta, bo ta mira e kehonan ta kuminsa drenta. I si bo pensa esei na Merka bo tin ku pensa ku Aruba ta biba praktikamente tur kos importá i esakinan ta sigui bira mas karu i segun mi ke bai di biaha e movementu òf e movishon mundial aki. Ki ta e kosnan ku Aruba ta sinti su impakto di dje? Termino korto nos nos por a ripara ku e impakto no tabata dje grandi. Gasolin si a subi basta, pero for de rest no tabatin un impakto asina grandi. Pero mi tin miedo esei no lo ta e kaso aki pari luna mas. Pakiko? Inflashon ta basta haltu na Merka i bo ta weta Trump kuminsá kambia atitut, el a bai China. Bo ta weta eigenlijk ta Xi Jinping ta guia e ta sigui. Normalmente ora Trump bai un kaminda, Trump ta kana i guia e otro, apesar ku e host mes tabata sigui su tras. Wak, Ben ta mira cosa ku kisas nos no ta mira di biaha, no? No, pero esei ta algo ku, no, pero ta importante pa tene kuenta ku esei. E ta den un skina, el a manufra su mes den un skina ku e no sa kon pa sali mas. Den un entrevista poko dia pasá, nan puntra e ki si e ta preokupá ku e ku inflashon e kartera di merikano. El a bisa e no ta interesa di esei y ke wak solamente Iran no haya un arma nuclear. Nuclear. Esei ta su, Esei ta su y el a gol. bisa bon cla e otro e E otro konan ta cartera pe, juist. y esei e ta bay hurte. Esei ta algo cu mericano no ta worry cu kico ta pasa na mundo, pero den America si. Y esei pone cu el a cambia rumbo. E tin hopi miedo pa eleccion midterms, pasobra e chens ta grandi cu ta bay perde control den e Senado y e Congreso. Y esei lo bira cu loke ta pasa cu hopi biaha cu presidentenan cu bay di dos biaha, e lo bira un lame duck. E lo no por haci hopi cos. Y e ke pone su stempel riba eigenlijk Merca y mundo. Pero por lo pronto nos ta ban spera cu pronto nan lo soluciona e problema di e Strait di Hormuz. Bo ta weta caba diferente companianan cu ta transporta crudo a busca alternativanan caba. Nan ta bay riba tera tambe pa bin cerca. Esey nan lo haya solucion. Dus ami no tin miedo cu lo bin un crash grandi of hopi. Esaki lo afecta nos unico pilar di economia, loke ta Aruba, si nos por papia Aruba so un rato. Si, e por afecte pasobra si na Merca bo ta weta si e pensamento ta negativo, pesimistisch, bo ta bay weta mesora nan lo cuminsa tuma decisionnan mas cauteloso. Cosnan manera vakantie, holidays, tur esei no lo worde afecta. Mi ta kere cu kisas lo ta bon pa Aruba tambe si esei baha un poco pasobra e manera nos ta bayendo ta dimas. Bo por a wak e campamento di cu tabata pari luna pasa con hende tabata keha cu no por disfruta, nos mes nos no por disfruta mas. Nos kier a comparti, share e beachnan, tur eseinan, pero awor nos ta wordo forsa eigenlijk pa bay un caminda, un skina so. Esei no ta un desaroyo bon, mi ta spera cu nos politiconan, amo a bisa semper, desnoods paga par di e contractnan, e vergunningnan, koop nan af, pa no bin cu mas camber ainda. Pero ya, Mi tin miedo cu nan lo sigui pusha esey pasobra nan lo weta solamente extra entrada pa gobierno, extra entrada e GDP, pero e pacto negativo cu no ta wordo midi den GDP, e calidad di bida, e infrastructura con e ta sufri, Tur eseinan, bo no por afford un cas mas. Tur eseinan ta factornan hopi negativo y no ta wordo meegenomen den e GDP. Ta tende esei hopi den nos hopinan awendia cu nan ta kere cu nan lo por afford un cas mirando casnan awendia pa haña un camber chikito, djis un camber cu un baño, kisas un cushina chikito pa bo biba, bo ta 1500, 1800 florin pa luna. Pa bo yega einan y no puntra pa trahe mes. Traha un cas chikito ta un cos hopi imposibel, casi imposibel pa hopi hende por lo pronto, no? Dus ta spera cu nan usa sano huicio, bisa no por sigui asina y e tempo ey, mi yama e tempo ey casi locura cu nan bisa, si nos mester mas agricultura, cuminsa parti tereno tambe, huurgrond, cu eigenlijk bo mester a usa pa traha cas. Esei bo ta weta ku e focus, E e aksento di di polítikonan ta zuiver pa elekshon, kon pa gana esei, kon pa haya mas boto, kon pa komplasé e votador i no wak e interes di Aruba. Komo un ekonomista ku ta wak tur e detayenan, kiko lo ta un mihó desishon si abo, meneer Ben, tawata Minister President awe? Kiko lo bo, kiko lo bo kambia? Mi pone asina, loke mi ta konsehá komo ekonomista ta gewoon simpel para e kosnan di turismo. Kuantu bia nos lo tabatin moratorium riba hotel? E tabata gewoon un, mi no ke bisa un engaño, pa al achteraf wel. Tanto biaha ku nos tabatin moratorium riba hotel, despues un par di aña, pero el a boom, el a sky high a bai bek. Dus esei ta tanten politiconan sigui wak nan propio interes prome, nan saco, nan cartera, nos wita yen caso di fraude pa nan enriquece nan mes, despues nan ta wak partido, eleccion, Y te na ultimo lugar mi tin e gevoel cu pa politiconan pueblo ta bin. Esey no cambia, no kere, mi no ta kere lo bin un mehoracion. Jammer si. Jammer, jammer. Ten e pa un ultimo punto, con Ben ta mira Aruba den e proximo seis luna pa un aña? E seis, prome seis luna mi no ta weten hopi cambio. Un e high season lo depende con a bay cu e conflicto. E ta un guera regional. No ta weta cu echt hopi impacto cu loke ta morto cu etcetera etcetera. Mi ta corda, bo sa si bo ta corda dia cu Rusia a invadi Ukraine, con panico nos tabata ta. P'esei mi ta bisa, nos a siña, nos a cuminsa siña biba cu panico y incertidumbre. Ah, exacto. Dus aki un aña mi ta spera e high season no crash, pero baha pa nos cuminsa stabilisa y consolida nos turismo. Ben, hopi, hopi. Y traha duro pa para e exceso di Airbnb, bin cu reglanan stricto, registra nan, bin cu quality control, pasobra loke tin awor aki ta un free for all, un y tereno, scarsidad di tereno, ta worde usa p'esey. Ben, hopi danki pa combersa un rato cu nos. Un tiki ta bon mesa. Danki pa e invitacion. Nos por tin informacion general kico un persona profesional cu ta wak esaki. Nos ta bay den pausa cortico, nos siguiente invitado ta einan mes sinta cerca di nos. Djis ke. Herencia ta historia, cultura y naturalesa. Nos grandinan ta bina palabra pa conta nos di nan bida, e bario na unda nan a lanta, scol cu nan a bay, trabou cu nan a haci y hopi mas. Ta importante pa nos sa nos historia, pa sa ken nos ta, di unda nos a bin, pa asina sa na unda nos mester bai. Herencia ta duna bo e yabi di pasado y e porta pa futuro. It is extremely important to me that the stories we share are authentic and that we strive to tell both perspectives. I've been a local to this remarkable island three times and a tourist too many times to count. Our Home Your Holiday celebrates Aruba. There's a reason why Arubans are so patriotic and there's a reason why visitors keep coming back. Let's dive into the elements that makes Aruba our home and the perfect holiday. Cada tarde la información que realmente te importa tiene un lugar en tu pantalla. En primera plana te contamos las noticias que impactan nuestra comunidad, Aruba y el mundo. Historias reales, voces locales y la verdad contada con compromiso. Acompáñanos de lunes a viernes a las 6 y 30 de la tarde y en sus repeticiones. Porque estar bien informado es el primer paso para crecer juntos. Y nos ta back cu nos siguiente invitadonan. Mi ta ta pura pa haya nan paso nan tin hopi cos. Laga nan mi wak. Mi a traha un lista aki di actividadnan cuminsando for di mayan. Nan tin, ta bay tin un mainta cu bo por haya algo di cushinamento. Despues tardi ta tira poco liña na lama. Hasta pesey tin piscamento. Despues nan tin vision board. Hopi interesante. Nan tin workshop storytelling. Masha bunita mes. Y ta, tur cos ta bay caba den un tremendo conferencia nacional. Y p'esey nos tin aki nan dos persona. Mi ta wak e nombernan Jenely Nicolaas y tambe Francesca. Nomber artistico asi. Swap. Bo sa ki mi a haya hopi nice di esaki, ora mi a cuminsa lesa un tiki, ta e combinando dos diferente generacion, un generacion di sesenta plus cu e generacion hoben, cu ta dos diferente. Completamente diferente. Ay pa, koe ta koe hende bieu. Con nan cu bo ta tende? Laga nos bai seca bo. Bon dia, bon dia. Correcto. E cushinamento ta keda mesco. No, mi ta kere cu nos a cera hunto, nos a seis diferente asociacion cu a cera hunto pa nos por a bin cu un conferencia nacional di adulto mayor y hoben, ke men ambe di Club Kibrahacha. Anto mi tin ATHA ku ta di Asosiashon di Hóben, unda ku nos a sera kabes huntu un par di meetings pa nos wak kiko nos por hasi pa e dos generashonnan ki ku ta eigenlijk tòg un tiki leu di otro, pero na unda tòg nos por haña algu en komun pa trese nan huntu. Dikon e ta importante? Sigur e ta importante pasobra mi ta kere ku hopi biaha e generashonnan tin hopi diferensia i nan no ta komprondé otro. Entonces nan ta bisa, ay dikon e hendenan ki muchanan ki ta asina den telefon, nan ta asina den e, i esunnan, esunnan mas adulto mayor, ay dikon esakinan no sa nada di di digitalisashon òf kosnan asina. Entonces nos ta haña hopi importante pa un kaminda nan wak nos tin un common ground tòg huntu. Entonces es ku ta importante. Entonces mi ta kere esei tambe pa komprondé otro, pa wak kon por yega na otro. Anto esei pa nos ta eigenlijk un di nos metanan ku e Ki ta konferensia. meta di boso? Hopi biaha e hóbennan ta ekspresá ku nan no ta wòrdu komprendí. Anto hopi biaha nan ta wòrdu bisá, Tempu di mi tempu ta asina nos tabata hasiel, tempu di mi tempu nos tabata kos deprimí, tempu di mi tempu esaki esaya. Pues nos ta bibando den otro tempu, anto ta importante pa swap lugá un ratu asina pa laga nan komprendé otro su, ya, nan belevenis, nan kon nan ta wak. Nan experiencia cu nan ta wak diferente tema, diferente con nan ta pensa y tambe cu tin diferente cambio global no, e tecnologia ta hunga un rol e no ta cu ta e hoben ta e hoben no, globalmente tecnologia cambia dus esey ta wordo introduci na diferente nivel, scolnan tambe cuminsa bira digital dus e hoben ta wordo approached pa cu esaki den diferente angulo. Unda ku hopi biaha e hoben ta wòrdu bisa, sí, pero ta den telefon so e ta, ta den esaki so e ta. Sí, pero esei mes ta lokual ta wòrdu indiká na dje. Kon bo mes ta eksperensi'é den bida? So, bo tambe ta hoben ainda. Sí. Kon bo mes ta eksperensi'é e kambionan aki ku bo mayornan si nan ta ei huntu ku bo? Ya, ku mi mayornan tin hopi, kon ta bisa, komprenshon, pasobra ta tin hopi diálogo. Den mi household mi ta ripará si ku den werkvloer einan tin hopi botsing. Pasobra nos hasi asina tantu, nos hasi asina moda, asina el a bai bon, unda ku kosnan a kuminsá kambia. Anto mester sali di comfort zone. Mester traha tambe ku hendenan mas yòn, unda ku diferente generashon tin diferente perspektiva di outoridat, por ehèmpel. Unda ku ta juist un team di ta hunto riba werkvloer tambe tin hopi tempo di mi tempo unda ku edukashonnan a kambia a tin hopi desaroyo pues ora ku ta enkurashá pa bai studia hobennan bai studia ku tur nan ta bin ku otro perspektiva ku tempo esunnan ku a studia mas trempan. Nos a yega momento ku bo mes no por yuda nan mas, no? Pasobra bo e nivel ta diferente i hopi mas avansá. Nos bai pa Kibrahacha. Bunita, abo ta eksperensiá esaki na bo trabou, durante bo trabou? E generashon, tin biaha bo ta bisa e generashon di hende grandi ta hopi dushi pa sinta kombersá ku nan pasobra bo ta siña kosnan ku Awendia bo no ta mak nan mi hopi kosnan a bai pèrdí, pero mi ta haña hopi nice. Kon henter e trabou aki pa boso a sinti huntu ku diferente otro organisashonnan pa yega na e idea aki? No, mi kere e idea a nace di di ATHA, unda cu nan lo lo ta cumpliendo cuarenta aña e aña aki nan, y nan kier a trece un conferencia nacional na unda cu nos ta trece dos diferente generacion hunto. Anto esaki ta eigenlijk e meta. So y nan ta unda cu el a cuminsa, nos a yamada, nos a seis diferente organisacion, anto ora nos a bin hunto diferente meeting pa nos por a yega na e conferencia y na e workshopnan cu nos tin awor aki nan. Kico bo ke pa comunidad comprende di iniciativa aki? Mi ta kere e samenwerking, e trahamentu huntu, ke men e no mester ta un persona den bo mesun doelgroep so, e no mester un organisashon den bo mesun doelgroep so, pero na unda nos por haya common grounds pa traha huntu lo ta hopi great. I mes ku mester tin hopi konosementu ku ta bai pèrdí pa falta di e por ta e interes òf falta di e komunikashon. Anto esaki ta un parti hopi importante pa e adulto mayornan tambe por trese pa e hóbennan, pero pa e hóbennan tambe por trese pa e adulto mayornan dikon E mundu ta asina awor aki den e parti sigur di digital, esei ta e parti mas grandi no. Mi ta kere ku hopi adulto mayor den nan tempu nan no ta ta expected pa sa over di computer, pasobra esei nan no ta ta, pero awor aki nan den e mundu aki nan si e hobennan si ta wòrdu expected ku nan mester sa kon pa traha ku tur ku digital. Anto pa nan tambe por komprende esei des dikon nan ta hopi den nan telefon òf hopi bezig ku laptop òf hopi bezig den e mundu ei, pero e ta pa un motibu e no ta djis pasobra ku nan kere, pasobra ku e ta wòrdu expected di nan. Como hoben. Antes e diferencia hopi grandi cu tempo. So tempo di mi tempo berdad nos no ta mester di esey. Pero awor ke nan si. Papiando, nos sigui haci programa acerca bosonan na Quebrahacha, live, anto bo ta mira e hende grandinan cu nan tablet, cu nan cu nan telefon Y boso ta yuda nan maneha esakinan. Sigur. Y nan ta gusta. Sigur, sigur. Nos tin un internet cafe na Quebracho unda nos ta yuda nan pa maneha nan telefon, social media. Y asina mes tin hopi di nan ta gusta social media. Tin di nan tin TikTok, tin di nan ta, dus nan ta comprende poco poco pero e no ta full ainda e package completo pa comprende dicon cierto cosnan ta bay di manera. Tin un henter un programa nos a bai bek pa bo Francesca, tin un henter e programa manera ku nos a bisa kushinamentu, piskamentu, kon kon esaki ta bai funshoná? Kon nos televidente por haña un idea kon nos por partisipá ta? Ok. Pa registrá por yama na DOZ, Departamento di dus Directie Ouderenzaken. Tin kushinamentu, esaki lo tuma lugá na YMCA Dakota. Tin lugá ainda pa mañan, dies or di mainta te ku diesdos or di merdia. Tambe tin piskamento atardi, esaki lo tuma lugá na Nautical Club. Tambe por registrá. Esunnan ku lo guia e proseso di piskamento ta tres generashon, pues e welo, e yu i e nieto tambe. Nan lo guia e proseso aki. Pero nan tin ku bin huntu? Sí, nan ta bin huntu. Bo tin ku bin huntu ku bo mayor òf kon esaki ta? No, dus e adulto mayor por registrá i e hóben por registrá. Anto e nan nan ta enkontrá otro na Nautical Club, nan ta haya tur material, anto e nan. Dus e no mester ta famia relashon, ke bent gewoon e si mi yega einan mi haña un hende grandi ta siña mi kon ta tira un reda òf tira un tarai. Kosnan asina, kon ta mara un liña, mi ta siña di dje. Sí, esunnan ku t'ei pa guia nan ta e tres, e toevallig e tres generashonnan. Dus di e perspektiva di un hóben t'ei, e perspektiva di adulto mayor i e e in between ku ta konektá e dosnan. Masha, ey mi ta haña e idea aki super super leuk mes, e idea ku bo sa bin pa pa trese e generashonnan aki hunto. Mi ta spera ke ta pa prome biaha toch? Korekto. Biaha. Sí, korekto. Mi ta mira dilanti ke ta bira un bunito proyekto pa boso sigui kuné. Korekto, masha danki. Sí, sigui kuné sigur. Tin hopi mas di aktividatnan aki poniendo e benefisionan ku nos hopinan ta bai haña. Mi ke komentá un tiki di esaki. No, mi ta kere e bista ku mi ta kere pa bo por e gap por ta ta mustra grandi, pero en berdad, por ehempel, den piscamento ta algo nan unda ku nos por ta esnan hunto den cunshamento e idea ta ku e adulto mayor ta bin ku su receta, unda ku e hoben ta hisa un tiki mas hey esaki ta loke ku bo sa antes toch bo sa tabata e ta algo great pa neem'e, pa neem'e e conocemento pa pa e pa e por sigui pa e no keda te enanan of e e no wòrdu pasá pa e next generashon. Mi ta kere esei ta algu super importante. Mi ke agregá tambe ku di e kushinamentu nos a bai traha kookboeken, buki di resetanan. Si. Ta. Si. Ta promé ke kumpra un. Ey, hopi danki. Hopi danki i sigui e bunita trabou i mi ta spera ku den kurso di siman ku ta bin Nos por haya tòg un tiki chèns pa bolbe papia ku boso. Kon e ta bayendo? Paso e ta hopi importante. Sí. Danki no? Masha danki. Danki na bosonan. Nos ta bai den un pausa, nos bin ku nos siguiente invitado. información que realmente te importa tiene un lugar en tu pantalla. En primera plana te contamos las noticias que impactan nuestra comunidad, Aruba y el mundo. Historias reales, voces locales y la verdad contada con compromiso. Acompáñanos de lunes a viernes a las 6 y 30 de la tarde y en sus repeticiones. Porque estar bien informado es el primer paso para crecer juntos. Y nos ta back rapidamente den e ultimo parti casi casi caba di e programa We Meinta. Nos tin dos ultimo guestnan y pa mi ta un placer di topa cu ne atrobe. Mi ta feliz dia mi a cuminsa conversa cu ne. Mi ta asina nice persona como persona mes. Sin conversa cu ne den priva pero e ta gewoon transmiti un bunita energia y esaki ta su exito tambe. Nos ta kombersando ku Gregory Oelers e den su tremendo workshop ku e tin. Mi a konosé ku Hot Wheels eigenlijk, pero e Hot Wheels ta djis un ko chikito. Bo bai den grandi, ruman. Bon dia, Ivan. Bon dia, bon bini den e programa. Bo ta bai tin oportunidat atrobe pa nos por siña un tiki di e trabou ku bo ta hasi i bo a bin duna nos un muestra di algun premionan, reconocimentonan cu bo a haña internacionalmente. Corectamente. Manera Ivan sa, laster bia mi ta ta cu Ivan, nos tabata tin e workshop di adultonan. Despues di esey mi a bay Merca pa competi den customizing. Na Las Vegas nos a bin cu tres premio den profesional. Na luna di maart y na luna di april cual ta afgelopen maand nos a bin cu e prome premio den Best Outstanding Paint na Tampa, Florida. Cada un di e premionan aki e prijs ta subi toch? Cada un di e premionan aki ta un balor. Asina be. Laga nos ban prome pa nos gosa di e tempo aki cu nos tin pa combersa ban papia un tiki di e workshop cu ta bay tin. Anto si tin tempo nos ta bai un tiki. Correcto. Muy importante. E workshop, e workshop cu nos ta pasa ya pasa nos ta papia di dje, ma bai wak bek riba Facebook, tremendo. E tabata exitoso, danki Dios. Tur dos workshop di adulto tabata excelente, bon acogida, sold out. Te dia di awe mi tin feedback cu e studiantenan, tin studiante cu ta surprise mi cada rato. Ta bezig straight den pintamento y airbrush, cual esey tabata e idea. Y awor aki nos tin e oportunidad pa brinda un workshop na mucha, cual ta dia 23 di mei venidero, otro siman. Kiko muchanan ta bay siña? Well, Spray Gunner a patronisa Djes mini hood, mane hood di auto pero den miniatura. Den miniatura, ok. So mi a prepara un design special anto bra mi ta bay siña nan di comienzo te final kico ta encera e fine line strape, tape sorry, con pa handle ke pen di airbrush ke men e basico pero haciendo e leuk p'e muchanan entre dies cu diescinco aña. E cantidad ta limita? Si, awor aki nos ta haciele pa dies mucha. Segun mi tin un spot ainda. Wow. Eigenlijk cual cu mi nos tabata di bay give away e spot ey. Pero e akohida ta sublime, mane awor aki mes mi ta drenta craft store nan, nan ta bisa mi, ey, abo ta Mister Frogs, mi yunan ta bay bin serka bo e workshop, so e ta motiva mi pa nos haci next. Plus, esunnan di adulto tambe ta puntrando mi constant, ey, ta bay tin un workshop e aña aki ainda, e un advanced class, pero nos ta asina druk cu compromisonan den exterior cu e ta haci un tiki moeilijk pa mi haci un third workshop pa un adulto e aña aki. Ke men ainda pa e aña aki bo ta papia Pa e aña aki mi ta kere nos lo make pa un workshop, un e di tres workshop pa adulto, maybe otro aña, pero mi no ke bisa ni si ni no, pero e ta un tiki dificil, aangezien e locual e compromisonan cu nos tin den exterior. Pa un televidente cu ta sende television e ta wak bo pero e no ta comprende kico bo ta haci. Kisas bo duna un explicacion tiki chikito kico bo ta siña? Mi ta mi ta un customizer ke men mi ta normalmente bo conoce tur hende conoce un hende cu ta spuit auto, saca deuk etc. Nos ta bay un tiki mas leu ke esey nos ta pone design riba e auto, brommer of whatever cu ta e surface, corecto. Y nos ta bay un tiki extreme. Y mi style di di tira, di di pinta ta un tiki mexicano, chicano, ke hopi glitter, hopi pinstripe, hopi wicked stripe, colornan atractivo, stripenan ta pasa den otro, arte di airbrush, ke men E parti out of the box. Esei mi ta pensa. E participantenan mes, mi ta magina cu nan tambe ta bin cu un idea pa bo cu bo ta bisa, ok, nos por traha riba dje. Corecto, mane, den e parti di adulto nos a haci esei, nos a duna, nos a duna e adultonan free choice, ke men nan mes, nos a, ora nan a haña e skateboard pa customize riba dje, nan mes a, durante e les, nan mes a usa nan creatividad Anto bra bin ku nan mesun dibuho riba e skateboard, pero anos, ami i Emil Krozendijk yudando nan Kon pa yega kon pa yega na nan pensamentu pa nan wak, ah ta asina bo tin ku pensa i asina e stapnan ta bai. Den e kaso di e muchanan, mi no por bai hasi esei dor ku mi tin ku prepara, nos a prepara un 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 design ku mi ta bai splika nan kon nos ta kuminsá di komienso te final i hasiendo e. Dor ku si bo bai duna tur dies mucha e chèns pa bin ku algo kreativo, Jesus, bo ta keda kla. Nos ta keda kla. Korektamente, nos ta keda kla. Kiko eigenlijk ta bo meta tras di tur e kos ku bo ta hasi ki? Mi meta ta pa tin un open minded den e sistema di pinta Spuitmento wat betreft arte. Pasobra arte eigenlijk ta un kos ku nunka bo no ta kaba di siña. Tur dia tin konnan ta bin erbij, technieknan nobo, materialnan nobo. So mi doel ta pa involucra e parti hubentud mas den e parti di pintamento y arte. Bo sa awendia nos hubentud ta hopi tras di tablet, hopi tras di telefon. So E creatividad, mane mi yu muhe grandi mes su creatividad un tempo tawata riba un level hopi halto cu e tawata splica bo con e ta saca e color berde di dos tres color, cual cu ami mes un tempo no tawata ni. Y e sabiduria la bin den mama of di e tata? No, mi ta spera ta di e tata. Pero con ta bisa y despues cu tempo el a mane muri un tiki door di telefon, tablet y edad cu e ta subiendo. Pero mi ta contento cu toch e ta surprise mi cada rato e bisa mi, ey mi ta bay haci arte pa haci tal tal cosa. Mane nos ta bezig cu Aruba Doet awor aki y e ta bezig ta yudando mi pinta y ayer anochi el a surprise mi. Mi di, ok, e no a lose it completo, pero esey ta mi bedoeling eigenlijk pa hinca e muchanan un tiki mas den e mundo di arte. Un tiki tecnica di henter e trabou cu bo ta haci, kico Ta e prome konan ku bo tin ku hasi pa prome ku bo yega na pone e design ei riba e material? Tur kos ta kuminsá na un struktura. Tur kos ta kuminsá na kiko bo ta wak den final i kiko bo ta bai kon bo ta kuminsá ku nele. So, awendia hopi hende ta wak un kos, ta fásil. Manera bijvoorbeeld ayera nos ta pinta un kiosk na Wariruri ku ta bai habri nobo i mi ta wak e E cliente ta ta contento y ami ta hari y un rato mas bafi e trapi mi di cune mi ta lag'e mustra facil no el a bisa mi hombo e ta mustra asina facil pero E preparacion su tras, e con bo ta yega na dje, pasobra awendia bo ta wak un cosa y ta mustra facil, pero en realidad pa yega na, e tin hopi layers, e tin hopi layers, e tin hopi pensamento y dedicacion pa bo yega na e punto final. Gregory, hopi danki pa comparti un rato e bunita tecnica aki. Mi kier a naba den e ultimo secondanan cu nos tin e oportunidad pa invita hendenan pa e un lugar cu ta falta e mi ta supone cu Bai nou el a yena caba. Danki, pa na prome lugar Ivan danki na e oportunidad. Semper mi sa cu Ivan nan porta ta abri pa mi por papia y splica un tiki di e mundo di arte. Mi kier a invita Aruba completo sigui nos riba tur redes social, Facebook y Instagram. Segun mi tin un spot abri ainda si nan no a yena di bia. Sigui nos, mi doel ta promove arte den e cultura di Aruba. Fantastico. Gregory, hopi hopi danki. Danki. Televidente, esaki ta Gregory. Bo ta bo wak riba su Facebook, bo ta haya tur informacion rond di loke cu e ta haci y con e muchanan ta yega na final di un bunita obra de arte. Magistral. Nos ta back despues aki cu nos ultimo invitado. Un mundo que cambia cada segundo, la información es poder. Primera Plana te presenta los hechos más relevantes del día con análisis, contexto y la mirada global que necesitas para entender lo que ocurre en Aruba y en el mundo. Noticias confiables, objetivas y oportunas. De lunes a viernes a las 6 y 30 de la tarde y en nuestras repeticiones. Primera plana, el mundo en tu pantalla. Pa awe esaki tabata tur, cuida e curpa, cuida e mente y cuida e pensamentonan. Tambay clear. Bo feedback ta importante pa nos. Serio! Conecta cu nos riba nos plataforma di social media, like nos FB page, subscribe riba YouTube y bisa nos kico bo ta gusta y kico abo kier wak. We connect you to your audience. We create and capture moments. We are a powerful tool for brand promotion offering wide reach. We have budget friendly packages. We are driven by people with genuine passion. We are Tele Aruba. Y nos ta den e ultimo parti di nos mainta. Nos a invita awe señor Edgar Kock, kende ku ta e presidente aktual, e presidente resien di Mestin i tumando e batuta di ta presidente di nos ta hasi kambio. Un kambio pa hasi diferensia. I p'esei loke nos ta mira awe e pink, e kolor ros, ta resaltando tur kaminda, drentando den un era nobo. Pakiko esaki, Edgar? Korekto, bon dia na promé lugá i danki pa e oportunidat. Sí, mi ta hasi vários research, anto na final mi ta duda den e koló blou di Aruba òf bo sa e ros. Pero dor ku e idea nase pa nos krea hóbennan empoderá lider, anto ra e kolor ros ta leadership di pa woman empowerment, anto tambe e ta representá e freskura hubenil i e ta representá e feminidat. Anto finalmente m'a disidí pa keda ku e ros pasobra e ta Eigenlijk e ta enserá tur lokual ku ta e koló ku ami kier logra ku e kandidatonan di Mestine aña aki. Hopi nice, hopi nice. Nos a, nos a, bo sa, nos a tira un bista riba bo, bo, bo página, pasobra kuenta di mesnan aki ami tin, bo sa, ta mi cookie semper, pero nos tin ku buska un poko forsa. I mi a keda impreshoná e forma ku Bo ta haciendo esaki? Sí, corecto. Mi kier a bin cu un idea nobo, fresco, dun'e un full un etapa nobo. Nos a traha, crea un logo nobo. Pa mi ta hopi importante, pasobra preparando Reina pa mas di 30 aña caba, ami ta kere cu firmemente bo mester sa di unda bo ta bin pa bo sa unda bo ta bay. Anto esey ta haci tambe cu ora cu nos a diseña e logo, tur a makis pa e M di e Miss, Anto ta bisa e graphic designer, ey bo sa kiko mi ke ta e tin algo den dje ku ta identifiká nos nashon, nos pais òf nos isla Aruba. Anto asina nos a disidí di pone e strea di Aruba inkorporá den e M. Anto ra e bedoeling tras di esaki ta pa e hóben nunka lubidá su rais, norma i balornan. Pasobra esaki semper ta bo futuro, bo fortalesa i bo poder pa resto di bo bida. I ta konan ku bo sta siña nan tambe, no? E partisipantenan. Sí. Hopi biaha nan ta kere ku un sertamen di beyesa ta beyesa físiko. I esaki ta mi mòto ku semper mi ta bisa, beyesa físiko semper lo habri un porta pa bo, pero bo beyesa spiritual, intelektual i bo beyesa di paden interior ta habri mil bentana pa bo. Anto esei mi ta kere ku e ta lokual ku no e legado ku nos kier siña no. Mi a prepara hopi ex mis tinnan den pasado. Awendia nan ta muhernan eksitoso, hobennan eksitoso. Nos tin ban bisa por ehèmpel minister Gerlin Croes ku ku a pasa bou di mi pupila, bo tin Kiara Arends ku ta abogado, bo tin Noelia Kalil ku ta dòkter awe ta hasiendo pa sirujano. Asina bo tin Christine Vinkum por ehèmpel ku ta e manager di tur e database di ful e kompania di KLM. Dus na full Europa. Dus si, mi muchanan ta ta hopi exitoso. Michelin Obispa ta awendia un di e biggest y mas reconoci real estater den nos comunidad. Ke men, si, mi, anto esaki ta e legado, mi ta bisa ok, tur aña mi ta ta prepara un candidata, e biaha aki como organisacion, mi kier level up y duna mas hoben e oportunidad. Esaki tambe ta e momento tambe, esaki ta e casting call. Nos ta den tur e preparashonnan pa tur kandidata por inskribí. Nan por yama nos libremente na shete tres dos sero un dies òf riba nos email ku ta misteenaruba at gmail dòt kòm. Tambe si bo wak riba e sherp nos tin e logo, e pen akinan tambe. Den e korona tin e tin e kon ta bisa e logo ta den e korona hinká. I esaki ta parti di e gadgetsnan tambe ku tur e kandidatonan lo gana òf lo risibí solamente dor di partisipá e aña aki bo ta risibí un tas ku diferente gadgetsnan manera pèn, pòtlood, etui, gum, slijper, schrift, pèchi, t-shirt pa training, trainingspaknan i numa ròp sapato. Ke men e ta e ta un e ta bastante atraktivo i atrobe no lokual ku nos ta bai purba di hasi ta guia e hóbennan pa nan ta hopi mas sigur di nan mes. Duna nan lès di obiamente un reina di beyesa ta enserá pasarela, beyesa, moda, nan look, pero mi ta bai mas leu di esei. Ke men lokual ku ami ke inkulká den nan ta kultura, norma i balor, Nos papiamento, pa mi ta hopi importante papia y expresa un bon papiamento. Nan ta haya les di etiket cu protocol, interview, public speaking. Dus una bes e hoben aki sali for di esaki, esaki ta un Bon cu ta prepara. bon prepara pa resto di bo bida. P'esey mi ta Bo ta kere keda. tur mi ex misnan ta ta empodera awendia y hopi exitoso. Pasobra e ta un oportunidad cu e ta un lifetime experience cu bo ta bay resto di bo bida, bo ta bay saca probecho y Nos por ventaha di mira dje. recientemente of e ultimo añanan e riba e plataforma di di Missnan tin hopi eleccionnan, tin hopi tipo di eleccion, pero cada biaha atrobe Aruba. ta den picture, Aruba ta resaltando ke men esaki no ta un menos for di tin despues ta cuminsa pa Miss Universe. Si, corecto. Ami semper ta bisa no esaki ta e etapa unda cu e hobennan den e proceso nan ta un spons. Nan ta absorbe tur e koki y esaki ta ami ta yama bo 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 pilar, bo onderbouw, bo basisschool pa bo bay mas leu Miss Universe Aruba y bay Miss Universe. Esaki ta bone bo bo prome school pa bo por yega einan, no? Si bo si esaki ta un bon oportunidad pasobra si bo crea un bon fundeshi semper e ta bay ta super bon den futuro. Pregunta cu semper ta bin dilanti ora di e tipo di eventonan aki ta con ta combina of bo ta motiva e e participante pa no no lubida bo scol. Si. Con bo ta comparti esakinan hunto? Bo sa, como preparador di hopi aña, mas cu 30 aña preparando reina, mi no sa dicon, mi tabatin e suerte Tur biaha, nos bia mi asina kinan, ku mayoria di mi kandidatanan tabata den vwo zes, hasiendo eksamen i nan a slag na mei i gana mes tin hopi biaha den luna di yüni òf yüli. Ke men, pero mi ta kere disiplina, gana i siña e hóbennan strukturá. Si bo strukturá desde aki kaba, ya e ta un basis kaba si bo wak bon pa e mucha, inkluso pa universidat. Pasobra bo ta haya un disiplina di orario, Un disiplina ku bo mester kumpli ku tur bo schedule dia a dia. Pasobra si un kos kai lat, tur kos resto ta bai kai lat. Entonces si bo schedule bo mes bon, mi ta kere ku, mi ta kere nada no ta imposibel si bo maneha tempo bon. Exactamente. Edgar, hopi danki pa comparti un rato ku nos den e ultimo minuut ku nos tin aki. Mi kier a naba e oportunidad pa bo invita bo bo futuro futuro lidernan pa bo traha ku nan. Korekto. Danki p'e oportunidat. Esaki ta e korona, sherp i i e setro ku e promé Miss Teen Aruba ku lo yeba ku lo karga e promé korona ros. E edishon ta bai ta Barbie, e ta Barbie edition, nos first edition. Mi ke enkurashá kada hóben, mayor, amigo, amiga, bisiña, ruman, kolega di skol kisas ku tin un hóben ku tin e potensial i ku kier òf i tin e gana di partisipá, siña i tuma, nan bisa e toro pa su kacho i siña, esei pa mi ta hopi importante. Tuma e reto, inskribí bo mes awe mes serka nos na 732 0110 òf na email Mistenaruba at gmail dot com. Cuponan ta limita, e reaccion ta hopi great y mi kier bisa tambe ayera e corona cu e cetro a yega Aruba y e sharp, dus bos tin e primicia di esaki, di esaki, di show esaki pa Aruba y e futuro Mistin cu por ta ta wak nos via e television awor aki. Sigur sigur y lo bira un ehempel pa esnan den exterior. Sigur cu si. Edgar hopi hopi danki y hunto cu bo nos ta bay dispidi di e programa aki. Pa nos tabata un placer pa comparti hunto. Un danki na tur nos invitadonan awe, na abo televidente. Masha masha danki y cuida curpa na nos ta topa cu otro bek djaluna cu poder di Dios. Tur cos bon.